Menék ja ibi ngepuk sing ada ogoh-ogoh, eh. Oh, sepi ya sana sih. Oh, jeg pemerintah, eh, kéné jeg menganukan agama kéné. Menganukan agama apa né, jeg? Kan lagi ngomong. Menganjurkan tradisi maksud iraga, eh. Wah, adi jeg pemerintah né orang menghancurkan tradisi, engkén maksudné to? Terbang arep ogoh-ogoh to. Wah, sing jeg menghancurkan tradisi maksudné to. Men engkén adané to nang arep ogoh-ogoh terbang, oh. Artiné pemerintah to peduli kén iraga to. Kéné jani masan jani gumi gawat. Virus liu gitu, corona, bahaya san to. Men apa hubungné jeg arep ogoh-ogoh virus itu? Virus itu kan menyebar melalui pernapasan. Misalnya ada kena corona besik to ramé nang arep ogoh-ogoh, bisa to menyebar idah-idah dadiné. Apa yang kita masih ngarep kejap ku né? Virus itu nak sing memandang kejap ajak makelo, eh. Soalnya virus itu bisa dari tatap mata kéné bisa menyebar karena cara cinta to dari mata turun ke hati. Jeg sakti virus itu, oh. Sakti mulané to, makané pemerintah sing ngemang iraga ngarep ogoh-ogoh. Adan kan ada tahun-tahun yang akan datang gitu iraga kal ngarep ogoh-ogoh. Luungan to, jani né sing malu ngarep ogoh-ogoh. Pun tahun depan pang idang masih ngarep ogoh-ogoh daripada jani iraga ngarep ogoh-ogoh. Tahun depan bisa sing idang. Ujang itu. Mati. Om Swastiastu. Kami dari Panca Dewata. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Nyepi tahun 1942. Dumugi semuanya nemu kerahayuan karena sekarang sasih corona. Walaupun sasih corona, tapi tidak kenapa. Yang penting sasih sayangnya tetap ada. Ya, jangan lupa like, comment, subscribe. Subscribe. Subscribe, subscribe. Oke, wah. Koné, koné, ulang, Pok. Ulang, Pok. Ulang, Pok. Ulang, Pok. Ulang, Pok. Ini sudah rokok, eh. Jadi sing kena ngerupuk. Wah, ini pemerintah né orang menghancurkan. Wah, adi jeg pemerintah né orang menghancurkan tradisi. Engkén maksudné to? Lu tuh apa bang rupuk ogoh-ogoh, eh? Wah, sing cuma menghancurkan tradisi adané to masyarakat. Masyarakat. Pemerintah. Om Swastiastu. Kami dari Panca Dewata mengucapkan selamat Hari Raya. Oke, yo. Idul Fitri. Nyepi. Action. Om Swastiastu. Kami dari Panca Dewata. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Nyepi tahun Saka 1000. Ya, oke lah.